Stop, stop. Ada apa nih selanang selodong di kampung aye? Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda. Pagarnya kawat, tiangnya besi. Aneh kagak peduli ini rombongan dari mana mau ke mana. Kalau lewat sini, kudu permisi. Oh. Ada hajat apa lu semua pada datang kemari? Biar dia yang ngejelasin. Maaf bang, kalau kedatangan saya sama rombongan saya tidak berkenan di hati abang. Sebelum saya mau ngomong, saya mau mengucapkan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan tumpeng di hari Jumat, makanya di Keramat Jati. Saya sama rombongan saya datang ke sini dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Iya bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Bu Dona ada di dalam, ayah dan rombongan kagak mungkin datang kemari. Oh, jadi lantaran gara-gara Bu Dona kalian pada kesini nih rame-rame? Oh iya bang. Ikan lele mati ditusuk, pakai kuali kudu masaknya. Cakep. Ini palang pintu kagak ngizinin lu semua masuk, kecuali lu penuhin persyaratannya. Oh jadi ada syaratnya bang? Apa itu bang? Kuda lumping dari Tangerang, kedipin mata cari menantu, pasang kuping lu terang-terang, hadepin jagoan kita satu persatu. Weh, aye dan rombongan rame-rame datang kemari kagak pernah takut nantang dari rombongan abang. Ya kalau lu takut rombongan lu mesti pulang. Siapa bilang aye takut? Ayo bang, jadi kita buktiin. Bang, sono kentang, sini kentang, kentang sepikul ku bagi dua. Lu datang kemarin nantang, dengan main pukul dua. Main pukul bang, main pukul. Bang di sono kentang, di sini kentang, kentang sepikul gua iris, gua masukin dalam kaleng. Apa itu kaleng? Di sono nantang, di sini nantang, lu pukul. Nih, tuh, tuh. Gua tangkis sambil main. Habisin ya bang. Habisin. Bang, golok gua golok Cipatu. Dibuat aja bulan mulai tanggal 1. Lu datang kemarin ke Karsa Dusu. Gua catak nih kalau waktu-waktu. Emang potong rambut di kampung setu. Pasang berita di dalam rumah. Lu cabut tuh golok buatan Cipatu. Kalau kagak buka tenda lima. Nah. Gimana bang? Ampun bang, ampun bang. Bang, ikan sepat, ikan gabus, ikan lele lebih cepat, lebih bagus daripada lele. Bang, bukan golok kayu manjangan, belinya aja di pasar Kuitang. Itu golok jangan buat pajangan, main lu jual buat bayar utang. Satu lagi bang, lipat, ikan. Ya. Bang, jangan bang, masih banyak utang di warung bang. Ada lagi bang. Loh, Rambo, udah Rambo. Bang, dua jago aye udah pada menang nih. Jadi itu artinya aye sama rombongan boleh masuk dalam dong? Jangan cepet-cepet bang. Ada satu syarat lagi. Apa lagi tuh bang syaratnya bang? Ini calon harus bisa ngaji. Woi, boleh dites bang. Ayo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Gimana bang? Mangga bukan sembarang mangga, bijinya atuh, tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, emang calon menantu kayak begini yang diharapin. Ayo masuk.